Komunidade suku Banafi, suku Leluf, no suku Uistaku, ho entuziazmu tebes simu líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hala'o nia misaun atu esplika ba komunidade relasiona ho moras koronavírus. Tanba fatin hirak ne'e lokaliza kedas iha fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia. Xanana aviza ba komunidade atu labele hakat liu husi liña fronteira ho ilegál, tanba fó ameasa ba komunidade nia vida, liuliu moras COVID ne'ebé daudaun ne'e aumenta maka'as iha nasaun viziñu. Ha'u bá to'o fronteira, ha'u ko'alia iha aldeia Sabeng. Bolu atensaun, kalan, feto rua, mai ilegál. Loron rua fali, inan-aman ida, inan no aman, mana oan, tama ilegál. Agora rasik, iha Baki, Wailula, Indonézia ida, tama, tama. Tanba ne'e mak ha'u mai fronteira, tanba ne'e mak ha'u mai Oekusi, tanba ne'e mak ita hasoru malu ohin. Tanba sá? Tanba moras ne'e, moras ne'e susar tebes iha mundu. Hafoin ne'e Xanana anima komunidade liuliu ferik no katuas sira ho dahur hamutuk. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.